Nuup timersortarfissuani Inussivimmi tikilluaritsi. Massakkut ullumikkut aqqaninngulernerani aallakaatinneqassaaq volleyballertut semifinale. Taakkunanilu Yukon Alaskalu unammisussaapput. Uanga ateqarpunga Michael Rosing, saninniipporlu Pilutaq Lundblad. Tassa ullumikkut unammisussat massakkut isiginnaakkagut Team Alaska taavalu Yukon. Aamma akiani semifinalertut baanip akianiipput. Aajuku unammisussat. Nummer 9. Art Glenn Alejandro. Nummer 18, Ryan Little. Nummer 10, Michael Caesar. Nummer 23, Sang Nguyen. 50, Matthew Tuau. Nummer 5, Adam Ibson. Nummer 15, Jordan Wagner. Nummer 16, Casey Watts. Nummer 8, Jethro Ayoso. Nummer 7, Noah Ewing. Massakkullu Yukoniminngaanniit. Nummer 12, Zachary Bartholomews. Nummer 14, Luca Van Randen. Nummer 1, Jordan Runians. Nummer 13, Morgan Smith. Nummer 2, Daniel Moses. Nummer 5, Anshel Kumar. Nummer 4, Adrian Parker. Nummer 16, Parker Olson. Nummer 8, Peter Jacobs. Nummer 11, Robert Smallwood. Massakkut unammisussat Team Alaska taavalu Yukon sakkortungaatsiarsinnaasut unammisussaapput. Yukonikkut ilimanaateqarluarnerulaartik. Team Alaskami marluinnaanerugami sakkortuut. Nummer 8, nummer 5-ilu. Taava Yukonimiit amerlalaartukasiullutik patissillartassut. Ippassaq Albertalu Yukon unamminerani aatsaat siullermeertumik Yukonikkut ajorsarput. Northwest Territoriesikkut ajorsarnerulaarnikuupput. Massakkullu Team Alaskakkut saavernermut kissasserput. Aatsaannguaq Yukoniminngaanniit kissassereerlutik naammassereermata Alaskakkut tassa kissasserlutik naammassippata unammineq aallartinneqassaaq. Tassalu unammisussat inissaminut inisseqquneqarput unammineq aallartinngujormat. Tassa massakkut Yukonikkut ingerlalluangaatsiarnikuullutik. Ippassaq aatsaat siullermeertumik Albertamut unamminermini ajorsarput. Northwest Territoriesikkut. Nå, Team Alaskakkut. Aamma ingerlanera ajorfiganngilaq. Kisianni Yukoniminngaanniit ajorsarnerulaarnikuupput. Tassa unamminerup iluani. Iluamik tamarmi hævningi. Hæverimik tunniussisarnera iluatseqattaartuarpat. Ajunngitsumik ingerlasinnaapput. Pingaarnerpaavoq tassa modtagningeraangamikku akianut pinaveersaarlugu hæverimminnik tunniunnerussagaat. Aamma kissassernerani malunnarpoq. Yukonermiut assut massillaqqinnerusut kissassernerani takusinnaavarput. Alaskakkunni, Team Alaskami marluinnaat sakkortoorsuarmik smashersinnaasut. Kisianni pissanganarpoq una unammineq qanoq inerneqassanersoq. Unammisussallu imminnut ilassipput. Tunuatungaanut tusaasinnaavarput Alaskarmiut, Alaskarmioqatit inuusuttuarartai illersuerpanuttorujussuupput. Iluaqutiginiassagaanni. Alaskarmiuni favoritsit nummer 5, nummer 8-lu. Taakkua sakkortungaatsiartumik patisisinnaanerat peqqutaallutik. Tassa unammisaqattaanermut malunnarpoq nummer 8, Jethro Ayoso. Taanna aamma ingerlalluangaatsiarnikuuvoq. Unamminerni saassussisartuni taanna siuttuuvoq. Taavalu nummer 5, Adam Ibsen, taakkua marluullutik ingerlalluangaatsiarnikuupput. Taavalu Yukoniminngaanneersuni nummer 12, Zachary Bartholomews, aamma angisuujugami pissinneqqortulluni sakkortoorujussuarmik. Taanna aamma saassussisarpoq, smashertarpoq. Unamminerup ingerlanerani takussavarput aamma kikkut malunnaateqarnersut unammisuni. Massakkullu taamaallu Yukoniminngaanniit aallartitsivoq. Iluatsinnaguli. Sakkortunaangaatsiamik iserteriarnerup paani iluanut iluatsinngitsoorpaa. Tunuanut saassussigaluarpoq. Iluatsinngilaali. Assigiisoq. Taamaalilluni Yukonip arsaq tigoqqippaa. Massakkullu Yukoniminngaanniit nummer 11, Robert Smallwood, aallartitsilerpoq. Modtagning iluatsitallanniariartoq Team Alaskamiit ingerlaannaq akianut sakkortuumik patippaa sussertillugu. Assiilluaraluarpoq kisianni arsaq anivoq. Sakukitsunnguamik aqulluartumik saassussigaluarput. Assigigaluartoq. Yukoniminngaanniit Parker Olsen saassussivoq, asserneqarnani. Saassussinermini iluatsippaa. Pointinnatsillugit Yukonikkut. 2-2. Massakkullu Yukoniminngaanniit aallartitsilerpoq Parker Olsen. Tassalu Casey Watts, Team Alaskaminngaanniit saassussigaluarnini iluatsinngitsoorpaa. Hæveriat qummoornerulaarsimasuuniuk piffissalerlugu iluatsissimasinnaassagaluarpoq. Tassa aallartitsivoq Parker Olsen. Jeffrey Ayoso sakkortungaatsiartumik smasheraluartoq. Yukonermiut akilluaavillugu iluatsippaat. Tassalu qeqqaninngaanniit Adam Ibsen saassussinini iluatsippaa. Taamaalillutik naligiilerput, inernera 3-3. Massakkut Team Alaskaminngaanniit Adam Ibsen aallartitsivoq. Arsarlu inissilluavillugu aallartissimavaa. Titarneq eqqoqqissaarpasikkamiuk. Taamaalilluni iluatsippaa. Springstaalerluni Adam Ibsen aallartitsivoq. Tigoriaraluarlugu tigunngitsoornera iluatsiinnarlugu arsaq anisinneqarpoq. Naligiileqqillutik 4-4. Sakkullu Yukoniminngaanniit aallartitsivoq. Nummer 8. Parker Jens Jakob. Team Alaskaminngaanniillu Jethro Ayoso. Saassussani iluatsilluarpaa tassa taanna. Oqaatigereernitsitut nummer 8. Tassa ingerlalluarnissaa ilimanaateqarmat. Torrallaavillugulu Yukoniminngaanniit Heivariata. Akianooriasaarpaa Team Alaska piareersimanngitsoq nikeriartinngitsoorlugit. Tassa Heivari siuarsimagami akianuinnaqqusaagamiuk tunuarsimasimasuun. Taamatut akianuinnarsinnaannginnamiuk. Touch out. Team Alaskaminngaanniit Jethro Ayoso aallartitsilerpoq. Yukonermiulli saassussineq iluatsinngitsoorpoq, qeqqaniittoq. Anshul Kumar saassussineq iluatsinngitsoormagu. Team Alaska aallartitseqqippoq. Dommerbordimi takusinnaavarput Yukonikkut tallimaaqqasut, Alaskarmiut arfineq-marlunngaaqqasut, massakkut Yukonikkut arfinileraarput. Sakkullu Yukoniminngaanniit Anshul Kumar aallartitsivoq. Heivari tunniunnerlulaaramiuk arsaq akianuinnarneqarpoq. Torrallaavillugulu arsaq annaakkaa. Asserluavillugu. Smallwood. Akianooriaraluarnini iluatsinngitsoorpaa. Taamaalilluni Team Alaska siuarsimalerluni arfineq-pingasoraarluni. Yukonermiut arfinileraaqasut. Team Alaskamiillu aallartitsilerpoq. Nummer 15. Jordan Wagner. Pissilluni aallartippaa. Qeqqaninngaanniillu saassusseraluarluni lapperpaa. Ingerlaannaq Team Alaskarmiut aamma qeqqaniit saassussigaluarput. Unamminerat Yukon Team Alaska naligiittupilorujussuupput. Assiginertik iluatsinngitsuulaarpaat. Tassa illuatungaaniit gratis akikitsut. Illuatungaanut tunniussaannaat iluatseqattaarpaat Team Alaska massakkut. Soorlu takusinnaasat. Soorlu lorpiinnarnik qulaallugit ingerlaniartut. Taamaalillutik Team Alaskakkut iluatsinngitsoorpaat. Nummer 10. Michael Sessa saassussigaluarni iluatsinngilaa. Yukonermiut torrallaavillugu asserpaat. Arsaq ingerlaannaq natermut tutsillugu. Suli Yukoniminngaanniit. Team Alaskakkut aallartitsipput. Eqqissiivillunilu paaneq akialerlugu iluatsilluavippaa. Aatsaaginnaq Yukonikkut isertissimanngilaat. Yukoniminngaanniit aallartitsivoq Daniel Moses. Aqulluarlugu akianoorpaa, ingerlaannarlu akiani saassussigaluarpoq. Sakkortuumillu nummer 5. And Adam Ibsen torrallaavillugu arsaq akianut ingerlaannaq. Pointinnatsillugit Alaskakkut quleraaqqasut, Yukonikkullu arfineq-pingasoraqqasut. Ukua unammisut assut naligiissamaarput. Yukonikkut kissassernermini assut sakkortugaluaqalutik uani unamminermi iluatsitaat suli annikipput. Ima måltræningitik. Kusanarnerutillugit Hæverami tunniulluartalerunikkit taava qeqqaniittut taavalu sinaaniittut saassussinissamut piareerfissanissaagaluarput. Taava sakkortunerusumik unammisinnaanngorlutik aamma soorlu træneriat oqaluukkaa. Yukoninermiut assiginertik inississagaat tassa talitik iluamik paanip akianut pisillugit. Tassami Qasseriaraq assiginertik iluatsinngitsoorpaat arsaq taliani toriarluni nammineq paanianut tulluni. Aallartitsilerpoq Team Alaskami nummer 23, Sang Nguyen. Hæveriat. Qeqqaninngaanniit saassussigaluartoq. Team Alaskamiut. Tiguaat. Sakkortungaatsiartumik smasheraluartoq. Team Alaskaminngaanniit. Anisippaa. Anisinneqarpoq. Yukonikkullu pointinnapput. Taamaalillutik qulingiluaaqqalerlutik. Alaskarmiut quleraaqqasut. Yukon aallartitsisuuvoq massakkut Robert Smallwood. Yukonermiut iluatsilluavillugu. Nummer 8 saassussivoq. Assigisut. Eqqoriarlugit arsaq animmat. Hæveraq tunisilluaraangami ingerlaannaavissuaq tigusarpaat. Ajunngitsumik akiani saassussisarlutik. Tassalu Team Alaskakkarmiut aqqanileqaartillugit. Adam Ibsen. Adam Ibsen. Tassa taakkua marluullutik Jeffreylu Adamilu assut Team Alaskami ingerlatsitsilluaripput. Tassalu torrallaavillugu. Sus out. Assigisut eqquinnarlugit arsaq anisippaat Alaskarmiut. Tassa Yukoniminngaanniit massakkut aallartitsivoq Parker Olsen. Iluatsinnaavili. Sakkukitsuararsuarmik akianoorsillutik saaveraangamik ajornartorujussuusarput tiguniarnissaa akianiittuulluni. Torrallaavillugulu Ibsen aallartitsivoq. Sus out. Yukonimiillu Zachary Bartholomew assigisut eqqorluaavillugit. Arsarli assigisut anisinnimassuk. Yukonermiut aqqaneq-marloraarput naligiilerlutik. Arsarlu aqulluarlugu aallartikkamik. Arsaq Team Alaskarmiut tigunerluppaat. Oqaloqatigilluarnissaq pingaaruteqartarami. Taamaalillutik iluatsinngitsoorpaat. Yukonimiillu Parker Jacobs aallartitsivoq. Sus out. Assigisut iluatsingajattaraluarpaat. Kisianni aamma Jeffro Ajoso arsaq aqulluarlugu iluatsippaa. Team Alaskamiillu aallartitsivoq. Casey Watts ingerlaannarlu iluatsillugu. Team Alaskaminngaanniit Casey Watts aallartitsivoq. Hæveraq Yukoniminngaanniit nummer 5-imoortuusaarpasileriarlugu tunumut tunigaluarnera iluatsinngitsoormat. Team Alaska pointinnappoq. Tassalu Bartholomew, Zachary Bartholomew. Hæveriaq anginngikkaluarluni pissingaatsiarluni assigigaluarpoq. Sakkortunersuaq, sakkortunaarnersuaq pillugu iluatsinngitsoorpaa. Tuninerlunneqartoorluni Jethro Ayoso. Patinnerlullu nitsinut tuptippaa. Zachary Bartholomew, Yukoniminngaanniit aallartitsivoq. Suli piffissalerluarlugu qeqqaninngaanniit saassussisoq. Newcomermiut torrallaavillugu asserpaat. Taamaalillutik Newcomermiut 16-erarlutik siuarput. Alaskarmiut 15-eraaqasoq. Suli Zachary Bartholomew saavertuusoq. Jeffreymut tunniulluaavillugu. Torrallaavillugulu. Tusch out. Smasherpoq. Tusch out. Assiisut tassa eqqorsimavaat. Arsarlu anisinneqarluni. Alaskamiillu Jeffrey. Jethro ajorsoq aallartitsivoq. 3 meteriminngaanniit Yukon saassussivoq. Ivarillu akianooreeriasaarpoq. Hey! Kisiannili Team Alaskarmiut torrallaavillugu qeqqaninngaanniit saassussinertik iluatsippaat. Adam Wagner iluatsilluarlugu taamaalillutik 17-eraartut Alaskarmiut. 16-eraaqasut. Yukonermiut 16-eraartut. Anerpasikkaluartoq Jethro arsaq tiguaa. Yukonerminngaanniilli assertillutik. Tassa Niviga. Malunnarpoq Team Alaska sikringiit pitsaanerusariaqartut, tassuuna iluatsinngitsoortut amerlavallaalerami. Taamaalillutik sinaat patississaninnguanik piareersimasoqarnissaa pingaaruteqarpasippoq Alaskamut. Sakkullu Yukoniminngaanniit Angel Kumar aallartitsilerpoq. Uani paanip akiani. Inissitsilerneri akianiittut. Nikingasoqarsimagami inissinnerminnik. Taava aallartinnginnerani aaqqeqqissinnaavanik pointimik naleqarsinnaagaluartoq iluatsillugu pointinnanngitsuussutigisarpaat. Unammineq aallartinnginnerani unammisut inissitsiterneri aaqqereerneqartaramik, taama taakkualu malillugit unammisut inisseqqasarput. Taava unammineq ingerlanerani kaaverujoorlutik, tassalu inissinnerlussimappata pointimik naleqartarpoq. Team Alaskalu torrallaavillugu saassussini iluatsippaa. Nummer 15, Jordan Wagner. Tamarmik 18-eraartillugit naligiilerput. So, Alaskamiit Jordan Wagner aallartitsivoq. Aamma ajornarnerulaartarami Heevarip fingerslagernagu bakkaslægimik tunisigaangami ajornarnerulaartarpoq, taamaasilluni saassussunerat sakkortuallaanngitsumik nummer 12 inerneqartarpoq. Akianut patikkaluarlugu nitsinut uniinnarpoq. Team Alaska aallartitsivoq. Qeqqaniittorlu saassussinili iluatsilluavillugu. Yukonikkormiut 19-eraartillugit. Nummer 14. Nummer 14, Luca Van Randen. Taamaal naligiileqqillutik. Yukoniminngaanniit aallartinneqarpoq. Sulu. Angumeriaraluarlugu iluatsinngitsoorlugu anisinneqarpoq arsaq. Inoqanngitsumoortooramiuk Heevariata. Saassussineq iluatsinneqanngimmat akianoorneqaannarpoq. Yukonermiullu. Tusch out. Assiisut eqqorlugit arsaq anisinneqarmat. Yukonermiut 21-eraarput. Alaskarmiut 19-eraaqqasut. Yukonermiunit aallartitsisuulerpoq. Daniel Moses. Iluatsillugulu. Heevariata aappassaa inoqanngitsumoorpaa. Allaat paatsooqatigiinnertaqarpasippoq tassani. Tassa Suli saavertut aallartinngikkaat akiani taavalu aamma uani unammisuusuni Heivariminnut assatit atorlugit sussanerlutik takutittarpaat. Soorlu snitsit sinarpiaaniissagunik en imaluunniit syv arlaannik aalajangersimasumik ilisarnaateqartarput. Taavalu taakkua ilisarnaatit Heivarimi takutinneqartarput. Akeraasunut takusinnaveersaarlugit. Tassa pointinik pissarsinissaminnut strategiskimik taakku taamatut ingerlasarput. Uani takusinnaassavarsi unammisuni aallartilernerani assatik inissittarpaat, tassa Heivarimi takutillugu suliarnerlutik tulliani. Tassani Team Alaskamiut paatsooqattaarput taamaasiornikkut. So Yukonimiit Daniel Moses aallartitsivoq. Arsarli ingerlaannaq akianoorneqarmat. Akianooriaraluarnera iluatsinngitsoorpaa. Marloriarlugu attorsimammagu. Tassa. Marloriartutut nalilerneqarpoq. Assut naligiipput unammisut. Pissanganassaaq. Soorlu assiisut iluatsilluarlugu asseriarluni Adam Epson. Epson. Akianut inoqanngitsumut tutsippaa. Pointinnallutik 21-aaqqalerlutik. Saassussinisik Yukonermiut iluatsillattaaleraluarlugit. Iluatsinngitsuullattaaleramikkit. Nitsit attorneqaqqusaanngitsut. Adam Epson tuiminik attuillakkamigit. Tassa inatsisit massakkut sakkortusinikuugamik nitsit tungaatigut. Siullermik una qeqqaniittut qernertutaat nitsit attorneqaqqusaanikuugaluartut massakkut inatsisit sakkortusineqarnerani nitsit attoqqusaajunnaarnikuupput. Tuiluaqqamilluunniit attorneqarput massakkut pointimik naleqartarpoq. Yukonikkut 24-aaqqasut, Alaskarmiut 21-aaqqapput. Yukonimiilli aallartitsivoq. Iluatsinnagulu. Robert Smallwood. Alaskarmiut 22-aaqqasut. Tassa taanna savefejl pingaarutorujussuuvoq. 24-qqalluni iluatsinnissaa. Zachary Bartholomew assiisut eqqorlugit, arsaq assiisut anisimmassuk. Una setti ajugaavaat. Yukonermiut ajugaavaat. Assut pissanganarpoq unammisut qanoq ingerlassanersut, tassami naligiingaatsiaramik Team Alaska malinnaalluangaatsiariarluni. Naammassiartornerani kinguariartuaaleramik. Aamma Yukoniminngaanniit saassussilluarsinnaasut amerlanerulaarpasikkamik Team Alaskaminngaanniit. Tassa eqqaareernittut Alaskaminngaanniit Jethro Ayosa nummer 8, Adam Ibsen, taakkua atorluartaqattaaraluarpaat, kisiannili aamma arsaattut kaavinnerani siuarsimaannaavinneq ajoramik, aamma tunuanut pisaramik taava allat saassussisussat siuani pillutik. Tassuunalu assut Yukonermiut malugisimassavaat kaavikkaluarlutilluunniit saassussisinnaasui Yukoniminngaanniit taarseraraluartut. Iluatsitaat amerlanerujussuupput. Team Alaska ingerlalluaruttortoq. Iluatsinngitsut naggataatigut amerlatsikkamik. Tassa immaqa pissanganerup piliarisimassavai. Naligiittorujussuuriarlutik kukkusaqattaaleriataaramik. Heivartik tuninngitsooqattaarlugu taavalu serverneranni tigususussaq nikinngitsooqattaarluni. Taava oqaloqatiginngitsoornikkut iluatsinngitsut amerlanerulaalerlutik. Aamma tassa Team Alaskamiut Heivariata paatsoorluni inoqanngitsumik tunillattaaleraluaramigit. Naligiinnerisa nalaani taamaasillutik Team Alaskamiut tassuuna taanna kinguassutigeriataaramikku. Ileqqorissaarnerup timersuutaa. Tassa dommeri oqarnissaa utaqqeqqaartarpaat. Taassuma qaqugu isertussaanersoq paani iluani aalajangertarpaa. Aamma takusinnaavit sætsinni. Sætsiajugaangamik sinaanukaqqaartarput tunuatungaanut. Dommeri paarlaannissaannut oqaaseqarnissaa utaqqillugu. Unamminerup iluani aamma sakkortuumik oqaluttoqaqqusaanera ajorpoq. Arlaannik oqaasipilittoqaqqusaanera ajorpoq. Taakkua advarsilertissinnaasarput. Aamma mianersoqqussummik tunineqartarput. Dommerimut naammagittaalliorniaramik. Kisimi. Aallartitaa aqutsisuusoq holdimi naammagittaalliortoq. Yukonikkut ataaseraarput. Isertutut nalilerneqarsimagami paanip iluanut. Assigiisoq eqqorneqarsimasoq. Tassa bakkeslægerlu Heivarip. Saassussussami tunniukkaluarpaa. Zachary saassussigaluartoq, ingerlaannaq akineqarpoq, arsarlu. Assigiisut asserluavittaqattaarpaat. Qeqqaninngaanniit saassussigaluartoq, arsaq akineqarpoq. Torrallaavillugulu Yukonermiut arsaq annaappaat. Iluatsillugulu. Taamaalillutik Yukonermiut marloraartut. Alaskarmiut suli pointinnanngitsut. Inoqanngitsumooraluara angumeralugu iluatsippaat Yukonikkut. Suli Yukonimi aallartinneqarpoq arsaq. Qeqqaniit saassussisartoq. Epson. Team Alaskaminngaanniit Adam Epson. Assigiisoq eqqorlugit. Arsaq iluatsippaa. Sakkullu Team Alaskaminngaanniit arsaq aallartinneqalerpoq. Nummer 10. Michael Caesar aallartippaa. Yukonimillu Zachary Bartholomew. Arsaq aqulluarlugu. Nummer 12. Inissillugu. Yukonermiut pointinnatsippai. Yukonimillu Luca Van Randen aallartitsivoq. Siunerlulaarpaat kisianni. Lapperiaraluartoq. Jethro. Jethro asserluavippaa. Taamaalilluni Alaska marloraartoq, Yukoni suli pingasoqaqqasoq. Team Alaskamillu arsaq aallartinneqalerpoq. Spring-saavi iluatsilluarlugu Adam Epson aallartitsivoq. Arsaq lapporneqarmat angumeriaraluarlugu arsaq anisippaat. Yukon sisamaraartillugu. Yukonimillu aallartitsivoq. Peter Jacob. Sakkortungaatsiartumik. Jethro. Smasseraluarpoq. Asserluavillugulu. Yukonermiut. Yukonermiut arsaq aallartippaat. Sakkortungaatsiartumik. Team Alaskaminngaanniit. Smasseraluarpoq. Ammuunngitsoorlugu arsaq anisinneqarujussuarpoq. Taamaasilluni GOK-ermiut arfinileraarput, Alaskarmiut. Marloraaqqasut. Aamma tassa aatsaat sakkortuumik pateqqissimassavaa. Sakkortuumik patittuuniuk tusaartersinnaassagaluaramik assertereerami. Assut. Aatsaat tusaareersinnaavarput qanoq sakkortutigisumik nummer 50 patitsisinnaanersoq. Assiisuissaarput assut GOK-ermiut, qasseriaraq iluatsereernerpaaq. Saassussigaluartoq arsaq iluatsilluavillugu asserlugu. Salu Matthew Chuau aallartitsivoq. Ingerlaannarlu Andrew. Zachary. Zachary Bartolomeus. Sakkortuumik patippaa. Tassa taanna. Pointinnallutillu Yukon arfineq-pingasoraarlutik. Yukon. Alaskarmiut pingasoraaqqasut. Jethro. Periarfissamik ingerlaannaq. Takugami Jethro. Nummer 8, sakkortoorujussuarmik smasherpaa qeqqata tungaanut angumeritinngitsoorlugu pointinnallutik sisamaaqqalerlutik. Soorlu qeqqaniit Yukonermiut saassusseriarnertik iluatsinngitsooraat. Netsit toqqiinnarsimammagit. Yukonikkut arsaq tiguaat. Yukoniminngaanniit aallartilerpoq Angel Kumar. Aqulluarlugu qeqqaninngaanniit Yukonermiut saassussipput. Luka Van Randen. Assigiissuit pissialaarpasikkamik. Arsaq ammukaqatigiinnarpasiusallugu. Aqqassaavillugu arsaq annakkaat 3 meteriminngaanniit Alaskarmiut saassussigaluartut. Iluatsinngitsoorpaat. Naammagittaalliorluarpoq. Tassa uanga isigisanni aamma illuatungaaniippasikkaluarama arsaq. Team Alaskalu saassussineq iluatsippaa. Taamaasilluni Alaskarmiut tallimaaqqasut. Yukonermiut aqqanileqaqqapput. Alaskarminngaanniit aallartinneqarpoq arsaq. Qanili saassussinerat iluatsinngitsoormat. Alaskarmiut, Team Alaska arfinileqarpoq. Yukonermiut aqqanileqaqqasut. Alaskamiillu. Jordan Wagner. Arsaq paanip iluanut assakaammat. Omsaavimik dommerip nalilerpaa. Springsaarluni iluatsilluarlugu Jordan Wagner aallartitsivoq. Sakkukitsunnguamik nummer 5 overblikkeqarluarluni inoqanngitsumut lopperpaa. Taamaalillutillu Alaskarmiut arfineq-marloraarput. Tassa taamatut malinnaaginnaavissinnaavanik assut unammineq pissanganassaaq. Ingerlaannaq arsaq. Ingerlaannaq. Nummer 5, Zachary Bartholomeus. Adam Ibsen. Adam Ibsen. Patippaa. Kinguaaraluarlutik assut massakkut pissanganarpaseriasaarpoq. Malinnaaleriasaaraluartut. Assigigaluartut. Yukoniminngaanniit nummer 4. Iluatsippai. Adrian Robinson. Assigiisut kuloqqutiinnarlugit arsaq iluatsippaa. Tassalu aallartitsipput Yukonermiut. Touch outertut ila. Aap. Anigaluartoq. Yukonermiut arsaq tigusoorpaat. Sakkortusimangaarmat paani itsimut ingerlaannarpoq arsaq. Badmintonertut paaniannut iserluni. Team Alaskaminngaanniit nummer 23. Aallartitsivoq. Qeqqaninngaanniillu. Aamma. Aqulluaavillugu. Nummer 5. Adam Ibsen. Tassuuna takusaqarsimavoq. Piareersimanngitsoortoqartoq. Iluatseqattaalerpaa. Aappassaaneerluni sakkukitsunnguamik inissippaa. Aamma taamatulli. Akelingaanniit Yukonermiut. Random. Van Random. Aqulluavillu. Paanip iluanut tutsippaa. Yukonerminngaanniit arsaq aallartinneqarpoq, Adrian Robinson. Ingerlaannarlu aamma nummer 5. Adam Ibsen. Tunineqarluarnerminik sakkortungaatsiartumik Yukon qeqqatungaanut patillugu pointinnapput. Tassalu torrallaavillugu arsaq asserpaat. Arsaq attorneqarpoq. Tus out. Nitsersimasutut aalajangerneqarpoq. Tassa aamma malunnarpoq massakkut Jethro-lu Adamilu Team Alaskaminngaanniit siuarsimatallannertik atorluarlugu. Siuangaatsiaraluarpoq kisiannili angunagit. Arsaq tunniunneqartoq iluatsinneqanngitsoormat Yukonermiut 15-eraarput. Alaskarmiut aqqanilaaraqasut. Tassa Team Alaska malinnaasaraluarpoq. Yukonerminngaanniit arsaq aallartinneqarpoq Luca Van Randen. Inissilluarillugu Heevarip nummer 8 tunivaa Jethro. Taamaattorlu ingerlaannaq Jethro sakkortuumik illuatungaanerpaa. Takuneqarsinnaavoq assiisuisa kiinaatigut niaquatigut toqqigaa. Assut Team Alaska malinnaaniarsarivoq. Team Alaskaminngaanniit. Adam. Adam Ibsen. Springsaarluni arsaq aallartippaa. Arsarli anisinneqarmat Yukonermiut 16-eraarput. Alaskarmiut 13-eraaqasut. Yukonermiillu arsaq aallartinneqalerpoq. Nummer 8. Peter Jacob. Inissilluavillugu arsaq aallartinneqarmat. Team Alaskarmiut arsaq tigunarlun. Heevarip tigunialeraluaraa. Team Alaskami nummer 5-ip tigusooramiuk. Tassa pingaaruteqartorujussuusarpoq Heevarip aappassaaneertoq arsaq tigunissaa. Taamaalinngitsooraanni periarfissat ikilisaramik. Patitsisinnaasut tunuaneersut siuaneersulluunniit amigalertaramik. Malunnarpoq Team Alaskaminngaanniit Jethro taavalu Adam siuarsimaqatigiikkaangamik ingerlaannaq pointerpassuarnik katersisaraluarput. Kisiannili Yukonerminngaanniit saassussisartui tunuarsimasut siuarsimasullu tamarmik assut ingerlalluarput. Yukonerminngaanniit aallartilerpoq Peter Jacob. Ingerlaannarlu. Team Alaska. Ajoso. Sakkortuumik aasiit assiisut toqqiinnarlugit paanimut tutsippaa pointinnallutillu. Taavalu assiilluarnermikkut suli arsaq ingerlatippaat. Ingerlaannaq akianooriaraluaraat. Yukonermiut asserluavillugu pointinnapput. 18-eraarlutik. Alaskarmiut 14-eraaqqasut. Tassa Bartolomeo angissutsini atorluavillugu ingerlaannaq pissinngilluinnarluni assersinnaagamiuk. Massakkut Jethro assiisut aasiit toqqillugit tus outertippaa. Qissiuarsimaneq atorluarlugu siuaqqikkaluarput. Assiisut arsaq nammineq baaniminnut tutsittoorneqarpoq. Yukoniminngaanniillu Adrian Robinson pointinnatsitsivoq. Team Alaska tunuarsimavallaaqattaartuunaarami tunorliit. Siuaqqanerunaartuuppata. Taakkua sakkukitsunnguit immaqa ikinnerunaarlutik isersimassagaluarput. Paanip iluanut. Tassa aamma taamatut assiisut nammineq asseraamik nammineq paanianut isertittoortaramikku. Malunnalaarami nitsi attorneqaqqusaanngitsoq. Inatsisaa sakkortutsimmalli. Tassa assiinertik. Tunuarsimanerunaartariaqalernikuugamik. Team Alaskakkormiut liberoqarput. Tassa aana tungujortumik tujuuluaraqarpoq. Tassa taanna tunuarsimasuusarpoq. Taassuma tigusisartuu taanna siuarneq ajorpoq. Aamma aatsaat Yukonermiut liberoa iserpoq. Aappalaartumik tujuuluaralik. Taakku liberomik taaneqartarput. Modtagningillaqqinerusut taamatut inissinneqartarput. Massakkullu aallartitsilerpoq nummer 1. Yukoniminngaanniit Jordan Runions. Team Alaska assersuigaluartoq. Asserneqarpoq. Arsarlu torrallaavillugu. Kivinneqarsimammat. Kivissimasutut dommerit nalilerpaa. Taamaalillutik Team Alaska 17-erarlutik. Arsaq aallartilluarpaa qeqqaniillu saassussigaluartut. Alaskarmiut assilluavipput. Adam Ebsen pissilluavilluni asserpai. Alaskarmiut 18-erartillugit suli Yukonermiut 22-eraaqqasut. Arsaq Alaskamiut aallartinneqarpoq. Lapperluulu inisseriaraluaraat. Qeqqaninngaanniit sukkasuumik saassussigaluarput. Kisiannili arsaq anisillugu. Yukonermiut 23-erartillugit. Alaskarmiut 18-eraaqqasut. Yukoniminngaanniit arsaq aallartinneqarpoq. Tassalu paatsoornikkut tunorlernut saassussitseriaraluarput arsarli kukkinaarneqarmat. Taanna piareersimasoqanngitsoorluni. Sangiu Yin unammineq naammassileraangat setteq pissangavillaalertarunarami. Iluatsinngitsooqattaalaalertarami. Torrallaavillugu 3 meteriminngaanniit masserpoq. Kisiannili aamma Yukonermiut inissinnertik inissinnaveeramikku pointimik pointinnatsippaat Team Alaska. Sakkortungaatsiartumik Zachary Bartholomew assiisut eqqorlugit pointinnatsitsipput. Yukonikkunni favoritsiorpasipput taanna. Zachary Bartholomeus nummer 12. Isertitai paanip iluani amerlasoorujussuupput. Arsaq aqulluartaramiuk aamma pissilluni takusinnaareertannguatsiaramiuk arsaq sumut patissanerlugu. Taamaalillutik naligiingaatsiartaraluarlutik. Yukonermiut satsi una ajugaaqqippaat. Suu. 2-0 satsikkut. Illuatungaaniittut aamma assingerluinnarpai. Illuatungaani unammisut Northwest Territories taavalu Alberta. Alberta naligiippasittorujussuupput. Asuun malunnarami Alaskarmiut assigisarnertik iluatsinngitsooqattaaramikku assigigaluarlutillu paani iluani iseqattaarami. Akiani Yukonermiut assiilluaaveqattaaramik. Taavalu saassussinit amerlasuut aqulluarlugit paanimi iluatseqattaarlugit. Uani Alaskarmiut, Team Alaska, malinnaassagunik assigineri amerlanerusut iluatsittariaqarpaat taavalu kakkannertai Jethro-lu Adamilu siuarsimanngikkaluarluni allat siuarsimasut arsaq aamma aqulluarlugu inoqanngitsumik inississinnaagaluarpaat. Yukonermiut assut uani ingerlalluarput. Zachary Bartholomew. Taanna angisuulluni pissinneqqortuujugami paani isiilluarlugu saassussisarpoq. Sakkortungaatsiarlunilu. Team Alaskaminngaanneersoq aatsaat takutitsilluaraqattaaleraluarpoq aamma nummer 10 angivallaanngikkaluarluni. Tassa taanna siuatungaani iluatsinnerunaartartuuppat taakkua Jethro-lu Adamilu tunuaniinnerani siuaniinnermini iluatsittaqattaarsinnaasuuguni malinnaasinnaanеруссagaluarput. Team Alaskamiittorlu nummer 10, Michael Caesar. Mikigaluarluni patitsillaqqippoq. Massakkut Yukonermiut libero isertissimavaat. Alaskakkut liberoqanngillat. Yukon aallartitsivoq. Jordan Urunians. Kisianni saassussineq iluatsilluarpaat. Assigiisut eqqoriarlugit arsaq anisinneqarmat. Team Alaskaminngaanniit arsaq aallartinneqarpoq. Anaaniartuusaarlugu larperaluarpaa Team Alaskakkormiulli ingerlaannaq arsaq tiguaat. Nå. Eqqornerlukkaluaraa assigiisut arsaq attorsimasutut nalilerneqarpoq. Yukoniminngaanniit arsaq aallartinneqarpoq. Tassa aamma malunnarami arsaq haavarami tunniunneqarpoq pukkippallaarluni. Bakkaslægerluni tassa assan, bakkaslæg atorlugu smashertussamik tunisiniarneq ajornarnerujussuugami. Malunnarpoq fingerslag sinnaveersaaraat, atsam pukkinaaqattaarlugu arsaq. Adam Emsen. Isertippaa paanimut. Sakkullu Alaska aallartitsivoq. Michael Caesar. Eqqissivillutik Yukoniminngaanniit arsaq smasherpaat inissilluaannarlugu. Yukonimiut pingasoqartillugit Team Alaska marloraqqasoq. Yukonermiuni Zachary Bartholomew issiatinneqarpoq, qasuersaartinneqarpasippoq. Netsit attorneqaqqusaanngitsut Yukon attorsimammassuk pointinnapput Team Alaska. Taamaalillutik pingasoqaqqanerlutik. Tassa iluatsilluaraangata hæveren tunniussat ingerlaannaajussuaq. Jethro nummer 8. Akianuupallattarpai. Springsavini iluatsinngitsoorlugu Adam Emson. Yukonikkut pointinnatsippai sisamaaqqalerlutillu tamarmik. Tunisaqattaappallalerpaat. Just out, Yukonikkut arsaq attuillassimamikku. Taamaalillutik siuaqqaqqilerlutik Team Alaska. Assiilluarput, arsaq suli ingerlavoq. Akiani 3 meterimut patilluavikkaluarpaa. Hæveriata Team Alaska assikkani iluatsinngitsoorpaa. Kigaallisinneranut takusinnaavarput attunngiinnarsimasuuniuk tunuani piareersimasoqartoq. Gratis. Assiisulli Yukon arsaq illuatungaanooriarneqartoq mattuppaat. Taamaalillutik Yukonikkut arfinileraqqanerlutik. Jethro iluatsinngitsoorpaa. Yukonikkut pointinnaqqipput. Nummer 11 aallartitsisussaaq Yukonimi. Robert Smallwood. Team Alaskallu lorperluavillugu arsaq. Paani iluani isertippaa. Tassa unammisaqattaarnermi kalaallit suli ajugaanngillat, ippassaq volleyballimi kalaallit nunavimmi unammigamik pissanganarsillattaavikkaluarput. Tassa satsi siullermi satsi marlunnik kinguariarlutik. Satsi siulleq ippassaq ajugaagaluariarlugu. Satsi pingajussaani kalaallit ippassaq aamma naligiikkaluaqalutik. Satsi iluatsinngitsooramikku taamaalillutik 3-1-imi ippassaq kalaallit ajorsarput Nunavumut. Kisianni kalaallit suli ajugaanngillat unammisaminnut uani unammersuarnermi. Aamma nutaajungaatsiaramik volleyballertartut inuusuttuaqqani. Amerlavallaarnatik toqqagassat taamaalillutik unammisut kalaallit iluatsippallaarsimanngillat. Soorlu oqaatigereernikuugipput kalaallit unamminerisa nalaanni kalaallit sungiusartarfii annikinnerujussuugamik. Ukua illoqarfeqatigiinnginnamik, illoqarfeqatigiinngeriarami immaqa tallimariaannarlutik Annerpaamik quleriaannarlutik immaqa sungiusaqatigiinnikuupput. Taamaaliillutik angusarlunnerunaarlutik. Pikkorittortaqaraluarpoq angisoortaqarlutillu. Kisianni imaassinnaavoq tullissaanut ingerlalluaannariarunik. Taavalu volleyballertartut amerlanerulertuuppatalu kalaallit malinnaasinnaagaluarput. Soorlu uku Team Alaskakkut atuarfimminni unammisaqattaartartuugamik atuarfimmut. Taamaalillutik malunnartumik sakkortunerussuarmik kalaallinik ingerlalluarnerorpasittarput. Massakkullu Yukoniminngaanniit nummer 1, Jordan Reunions, aallartitsivoq. Tunniulluavillugulu nummer 10 saassussisoq arsaq inissilluavillugu. Pointinnatsitsivoq. Team Alaska aqqanilaartillugu Yukonermiut qulingiluaaqqasut. Sang Nguyen aallartitsivoq. Nitsi attorneqaqqusaanngitsoq attorneqarsimammat Yukon pointinnatsinneqarpoq. Quleraarlutik Team Alaska aqqanileqaqqasoq. Yukoniminngaanniit aallartitsivoq Adrian Robinson. Sakkortungaatsiartumik inissilluavillugu qeqqaninngaanniit Adam Ibsen. Teqeqqorpiaanut inissippaa. Team Alaska arsaq aallartippaat. Arsarli Antiin tunuatigoortinneqarsimammat Team Alaska pointinnappoq 13-eraarluni. Suli Yukonermiut quleraqqasut. Qeqqaninngaanniit saassussigaluartut asserluarneqaavimmata arsaq annaanneqarpoq. Alaskarmiut pointinnarput 14-eqaarlutik. Suli Yukon quleraqqasoq, assut malunnarpoq aamma assigisarnerat iluatsinnerusoq. Tassa suli iluatseqattaarpaat, assilluareqattaarput Team Alaskarmiut. Taamaaginnassappat assut unammineq pissanganassaaq. Yukonnikkut ingerlaannartaarsiipput, utertippaat, utertinniarpasilerpai. Bartholomeus, Zachary Bartholomeus, Yukonimiorsoq. Qasuersaareerluni isernissamik isernissaanut piareersartippaa. Sanianilu aamma takusinnaavarput Kumar. Ashil Kumar aamma qasuersaareerluni isernissaminut piareersartoq. Tassa taamatut Alaskap, Team Alaskap assiilluaqattaarnut ingerlatiinnassaguniuk. Una unammineq pissanganartorujussuarmik ingerlassaaq. Team Alaskaminngaanniillu aallartitilerpoq Michael Caesar. Suli issiatiinnarneqarpasippoq Zachary. Kisianni nummer 16, nummer 8-lu kissasserput. Sakkortungaatsiartumik Yukoniminngaanniit nummer 11. Smallwood, Robert Smallwood. Torrallaavillugu smasserluni iluatsippaa. Aqqanileqaartillugit Yukonermiut, Alaskarmiut. Siumukanut pissinnera malunnarpoq. Inissisinnaanngoriasaartoq arsaq sumuussanerlugu. Akulloqquteriaavippasillugit. Arsaq. Aappassaanillu asseqqinnaavanik. Tassa Team Alaskaminngaanniit Matthew Tuau nummer 50. Tuninerluneqaqattaarami, tassa aamma taanna sakkortuukullassuarmik massertaraluartoq. Tuninerluneqaqattaarami arsaq iluatsinngitsooqattaalerpaat. Jeffrey Ayoso saassussigaluartoq asserneqarpoq. Ingerlaannartoq misiliiteqqinneqarnerani aamma Yukonermiut siulluavippaat. Qeqqaniillu Adam Ibsen saassussineq iluatsilluarpaa. Team Alaska 16-eraartillugu. Yukonermiut 12-aaqqasut. Adam Ibsen. Springstaaverluni arsaq aallartippaa. Aallartilluarillugulu. Asseraluarlugu arsaq sinaanut tammeqqimmat Yukonermiut pointinnapput 13-eraarlutik. Alaskarmiut ingerlalluariarlutik timeouterneriinnaani Yukonikkut aaqqitaqarsimagamik malinnaajartoqqilerput. Arsaq angumereeraluarpaat tigunerluneqareersoq. Jeffrey, Jethro Ayoso torqallaavillugu iluatsippaa. Team Alaskaminngaanniit nummer 50 aallartitsivoq. Alu. Yukoniminngaanniit Robert Smallwood. Assigiisut eqqorlugit arsaq iluatsippaa. Robert Smallwood. Tassanngaannaq kissakkiasaarpoq. Kissatseriasaarpoq. Iluatsitaqaqattaalerlunilu. Siuarsimanerani Jethro. Saassussitaqattaaraluarpaat kisianni aamma malunnartumik Jethro atorluarneqarnerani akiani Yukoniminngaanniit assigiisut tamarmik ilimagereersimavaat kina saassussinersoq, taamaalillutik piareersimasaqattaarlutik aamma saassussigaluartut asseqattaalerpaat. Tassa aamma saassussineq iluatsikkaluartoq. Nitsit attorneqaqqusaanngitsut Yukon attorsimagamikku Team Alaska pointinnappoq 18-eraaqqanerlutik Yukonikkut 15-eraaqqasut. Jethro Ayoso aallartitsivoq. Team Alaskaminngaanniit. Sakkukitsunnguamik lorterlugu Robinson, nummer 4. Isertitseriaraluarpoq baanip iluanut iluatsinnagulu. Qeqqaninngaanniit saassussigaluartoq Team Alaskakkut torrallaavillugu asserpaat. Team Alaska 20-eraartillugu. Yukonimiut 15-eraaqqasut. Jethro Ayoso allamik aallartitsivoq. Sukkanerusumik nummer 16. Inissilluarsimasuuniuk. Torrallaavillugu Alaskarmiut. Iluatsissagaluarpoq. Annaallugu akianeramik torrallaavillugu pointinnappugut. Taamaalillutik Alaskarmiut 21-eraaqqalerput, Yukon 15-eraaqqasut. Yukon favoritsia tassa eqqissisimaartitaalaarmat sunniutaa malunnartorujussuuvoq. Sakkortungaatsiartumik. Yukoniminngaanniit. Nummer 8. Peter Jacob torrallaavillugu pointinnatsitsivoq. Yukoniminngaanniit arsaq aallartinneqarpoq. 3 meteriminngaanniit saassussinertik. Akianeeraluartoq Yukonermiut arsaq ajornartinnagu tiguaat. Qeqqaniillu saassussigaluartoq Yukonermiut torrallaavillugu asserpaat. Yukonermiut 17-eraartillugit. Liberoata Alaskap nummer 9 piareersimaffigigaluarpaa sikringia, taamaalilluni siuaqqavallaarluni tunua inueruttoorluni tiguneqanngitsoorpoq. Lopperlugu. Nummer 15. Team Alaskaminngaanniit John Wagner. Arsaq aqulluarlugu inoqanngitsumik arsaq inissippaa. Springsaarluni Team Alaskaminngaanniit aallartinneqarpoq, qeqqaniit saassussigaluartut. Itsi. Tunuatigoorlugu akianaarneqarmat Yukonermiut pointinnatsinneqarput attenneqarlutik. Team Alaska 22-eqaqqasoq. Yukoniminngaanniit Jordan Runions aallartitsivoq. Assiginertik iluatsinneqarmat. 3 meteriminngaanniit Jethro. Torrallaavillugu inissippaa. 23-eqartillugu Team Alaska. Yukonermiut attenneqaqqasut. Team Alaskaminngaanniit Sang Nguyen arsaq aallartinnerliorpaa. Tassa massakkut pingaarusaartorujussuugaluarpoq kukkunnginnissaq saavimi. Taamatut naligiitsigalutik. Yukonermiut assiilluavipput. Yukon 20-eqaqqasoq. Alaska 23-eqaqqavoq. Arsaq Yukonerminngaanniit aallartinneqarpoq. Tassa saassussigaluartut Yukonermiut assiilluavipput. Suli arsaq ingerlavoq. Aamma Yukonermiut saassussisut assiisut arsaq anisittoorpaat. Yukonermiut 21-eqartillugit. Team Alaska 23-eqaqqasoq. Yukonerminngaanniit Peter Jacob. Aqulluarlugu aallartitsivoq. Qeqqaniillu. Saassussisoq. Sakkortungaatsiartumik Yukonermiut saassussipput. Unamminerlu naammassinera qanillisorlu aamma angummapput. Team Alaska. Time out. Imminut naneqqittariaqarpasileramik. Siuaqqangaatsiareerlutik Yukon eqqissiillutik angujartorpaat. Tassa unammineq naammassiartulernerani malunnarsisarami Team Alaskami pissangatilertartut taamaalillutik iluatsittut annikinnerungaatsialertarlutik. Tassa Havertz eqqissisimanerulaariarunik Havertzip tunilluarlugu ajugaasinnaagaluarpaa una satsi. Yukoniminngaanniit arsaq aallartinneqalerpoq Peter Jacob. Sakkukitsunnguamik Adam Emsen lorperlugu pointinnatsippai 24-aaqqalertik. Yukonikkut 22-aaqqasut. Tunilluavillugu. Yukon saassussivoq. Ingerlaannaq sukkasuumik. Akianoorneqarmat. Team Alaska. Una satsi ajugaavaat. Assut pissanganarpoq. Kikkut uani unamminermi ajugaassanersut finalimullu ingerlaqqillutik. Team Alaska. Tassa inissutassatik inisseriataarpaat assiinerat iluatsillattaaleriasaarluni. Aamma assut malunnarpoq Yukoniminngaanniit Zachary Bartholomews anisimatinneqarnerani. Saassussisarneri assut malunnaatilimmik sakkukillipput. Ilimanarsinnaavoq uani unamminissap tulliani. Nummer 12, Zachary Bartholomews. Isertinneqassasoq. Naammassiartulernerani. Yukon. Angummakkaluariarluni. Kisiannili satsi ajorsarpaat. Uani unamminermi Alaska ajugaaqqissaguni satsimik 2-2-rpata. Femte sæt 15 tungaanut ingerlasarpoq. Taavalu ottemut killikkaangata mumitsineqartarput. Ilimanarpoq aamma Alaskaminngaanniit aatsaannguaq isersimatinneqassasut. Una satsi ajugaassaguniuk aatsaannguartut ingerlasariaqarput. Tassa oqariarnittut Yukoniminngaanniit Zachary Bartholomew iserteqqinneqalerpoq. Takussavarput qanoq ingerlassanersoq. Uani satsi ingerlanerani. Team Alaskaminngaanniit Sang Nguyen. Aallartisuulerpoq. Aap, Team Alaskaminngaanniit Matthew Tuau, nummer 50, atorluartuunikku. Uani ingerlalluarsinnaassagaluarput. Massakkut saninni issiaqatigilaarpara kalaallini unammisartoq. Qanoruna ateqarpit? Anguteeraq. Anguteeraq, illit qanoq isumaqarpigaajuk Arctic Winter Games ingerlanera? Nuannersorujussuuvoq, nuannerpoq. Unammisarnissinnimi angusarissaarpisi? Angusarissaarpallaanngilagut, aamma unammisuugutsinni takinerujussuullutillu angajulliugamik angusarissaarpallaanngilagut. Qanormi misigisaqarfigaajuk unammigaangagit paanip iluani? Misigisaqarluarpoq, nuannersorujussuuvoq. Ajorsaqattaaraluarlugit kisianni nuannisartorujussuuvoq. Suminngaanneerpit? Maniitsoq. Maniitsumi sungiusartartut amerlavisi? Holdimi ataatsimik naammattarpugut. Tassami. Amerlalaarpugut. Taava sungiusarnerit qanoq ingerlattarpisi? Assigiinngitsunik sungiusagaqartarpugut, aamma AWG tungaanut tassami sungiusakkagut amerliartorput AWG-ernissatsinni. Ukumi AWG-mut ilaaqatisi sungiusaqatigilluarpisigit? Suu, ukiut, tassami sungiusaqatigillattaartarpagut tikisillugit. Qanoq amerlatigisumik immaqa sungiusaqatigiippisi? Tallimariaarunarpoq sungiusaqatigiippugut. Taava uku unammisasi immaqa amerlanerujussuarlutik unammisarsimassapput. Ilimanarpoq. Uagutsinnit misilittagartunerusimassapput. Taava qinnutiginaraluarpoq kalaallit amerlanerussasut, inuusuttortai amerlanerussasut volleyballertartut, isumaqataavit? Suu. Qujanarsuaq apersulaarsinnaagakkit. Joo. Aatsaaginnarlu kalaallit unammisartuut apersulaarparput. Tassanilu tassa takussutissartaa paasinarpoq tallimariaannarlutinngooq sungiusaqatigiinnikuusimapput. Amerlanerujussuaq sungiusaqatigiittussaassagaluarput angusarissaarniarunik. Kisiannili Kalaallit Nunaat avinngarusimanermut illoqarfimmi illoqarfimmut taamaalillutik aningaasarpassuit atorneqarlutik aatsaat ataatsimoorsinnaasaramik. Kisianni kissaatiginaraluarpoq amerlanerujussuusinnaanissaat taavalu naapittarneri amerlanerunissaat. Massakkullu Yukon arfineq-pingasoraarpoq. Alaska sisamaaqqasoq. Tassanilu takusinnaavarput Zachary Bartholomeus baanimut iseqqissimasoq. Ingerlaannarlu malunniuteqarnera sunniulluni. Ajoraap akianooriaraluarlugu assertippoq. Jethro. Sakkortungaatsiartumik saassussigaluarpoq, kisiannili arsaq anisillugu. Yukon aallartitsivoq, Zachary Bartholomew. Jethro, sakkortungaatsiartumik. Arsaq masserlugu, baanip iluani isertippaa, taamaalillutik Team Alaska tallimaraarluni. Yukonimiut qulingiluaqqasut. Jethro Ajorsov aallartitsivoq. Akinerluneqarmat ingerlaannaq baanip akianoorneqaqattaaraluartoq Yukonermiut tigulluaqattaarpaat. Torrallaavillugulu Sang Nguyen. Sang Nguyen. Arsaq akianoorpaa. Inoqanngitsumut. Team Alaska arfinileraartillugu. Yukon qulingiluaqqasoq. Tunuaninngaanniit saassussineq iluatsippaa, sakkortuallaanngikkaluartumik inissillugu Alaskarmiut arsaq tigunerlullugu natermut tutsilluarpaat. Yukoniminngaanniit Ashil Kumar aallartitsivoq. Qeqqaniit saassussisuusaariarlutik sinaaninngaanniit Robert Smallwood. Arsaq baanip iluanut isertippaa. Yukon aqqanilaartillugu. Tassa Alaska saassussigaluartoq arsaq iserpasingajariarluni takuneqarsinnaammat anisoq ilaasa oqarfigerpaluppaat. 3 meteriminngaanniit Adam Ibsen saassussigaluarpoq arsarli anisinneqarluni. Angummakkaluariarlutik assut massakkut kinguarput. Tassa aamma massakkut Alaskarmiut taarsiipput. Yukonermiut arsaq aallartippaat. Uu, paatsooqatigiillutillu. Haveerlu. Sang Nguyen. Taava nummer 7. Imminut aportoorput. Nummer 14, Van Randen. Team Alaskami Nguyen, Sang Nguyen, Nguyen. Arsaq. Tunumoorluni uppiffigisoormagu seeqqukkut annerpoq. Arsaq tutisooramiuk ulortoorluni. Arsaq tutisooraa. Oo. Tassa ulorianartorujussuusarmat unamminermi arsaq. Atuutisoorlugu ulortoornartorujussuugami pisseqattaartartorujussuugami uani unamminermi. Aamma unammisarnermi. Arsaq Yukoniminngaanniit aallartinneqarpoq. Torrallaavillugulu saassussinertik iluatsippaat Alaskarmiut. Arfineq-marloriarlutik. Yukonimiut 14-eraaqasut. Team Alaskaminngaanniit Jordan Wagner arsamik aallartitsilerpoq. Paatsoorterujussuarlugu. Paatsoortillugu arsaq. Tassa uku pingasuusut qeqqartussaagut arsaq inissimmat. Ingerlaannaq iluatsinngitsoorpaat. Sakkortungaatsiartumik Yukonimiut saassussigaluarput arsarli anisinneqarmat Alaskarmiut qulingiluaarput. Yukonimiut 14-eraaqasut. 3 meterimik Jacob Parker. Peter Jacob. Patillugu isertippaa. Maanip iluani. Sakkortungaatsiartumik Adam Ibsen qeqqaninngaanniit saassussinertik iluatsippaat. Team Alaska quleraartillugu. Yukon 15-eraaqasoq. Chang Nguyen. Team Alaskaminngaanniit aallartitsivoq. Qeqqaniillu sakkortungaatsiartumik sukkasuumik Yukonimiut saassussinertik iluatsippaat. Parker Olson. Nummer 16. Yukoniminngaanniit aallartitsivoq. Smallwood. Robert Smallwood. Qeqqaninngaanniit Adam saassussigaluarpoq arsarli eqqornerlullugu. Baaniminngaanniit anisippaa. Taamaalillutik Yukon 17-eraaqalertik. Alaskakkut quleraaqasut. Adam Ibsen assiisoq assaatigut eqqorlugu. Arsaq animmat. Team Alaska aqqanilaarpoq. Yukon 17-eraaqasoq. Arsaq inissilluavillugu, Team Alaskami aallartinneqarpoq. Tassalu Jeffrey Ayoso inissillugu baanip pakianoorpaa. Aqqaneq-marloraartillugu Alaska. Tassalu aamma inissilluavillugu. Arsaq aallartilluarpaa, paatsoortoqaraluartoq arsaq isersimammat. Alaska 13-eraartillugu pointinnapput. Tassalu Yukon saassussinertik Peter Jacob. Inissilluavillugu baanip sinaanut arsaq. Tutsippaa. Tutsippaa. Assiisut arsaq anisimmassuk. Alaska 14-eraarpoq. Yukonimit torrallaavillugu Zachary Bartholomew. Arsaq baanip iluanut tutsippaa. Assiisut akulloqquteqqissaavillugit. Angumeeqqarlugu. 3 meteriminngaanniit sakkortungaatsiartumik Smallwood. Yukonip saassussipput. Jethro saassussigaluartoq Yukonimiut torrallaavillugu assiipput. Yukon 20-raartillugu Alaskarmiut 14-eraaqqasut. Sakkukitsunnguamik 3 meter iluanut, iluata tungaanut saarullutik tutsippaa inorsilaavillugit. Jeffrey assiisut eqqorluaavillugit. Alaska pointinnitsippaa 15-eqartillugu. Yukon 21-eqasoq. Sulu Team Alaskaminngaanniit Matthew Tuau aallartitsivoq. Aqulluavillugulu. Yukoniminngaanniit Parker Jacob. Peter Jacob. Pointinnitsivoq. 22-eqartillugu Yukon. 15-eqasoq Team Alaska. Zachary Bartholomew aallartitsivoq. Ingerlaannarlu Jeff Rowe saassussineqarpoq. Qeqqaninngaanniit saassussinertik iluatsinngitsooraat. Jethro lopperpaa. Ingerlaannaq sakkortungaatsiartumik qeqqaninngaanniit Team Alaskaminngaanniit Jordan Wagner. Pointinnitsivoq. Iluatsinngitsoorpaat. Iluatsinngitsoorsimavaat. Taamaattorli Yukon Bartholomew saaveqqilluni. 24-eqarput Yukon. Alaskakkut 15-eqarput. Torrallaavillu. Yukonimi saassussinertik iluatsippaat. Taamaasillutik finalimut angupput. Yukonermiut Alaskakkunnut unammineranni. Smallwood iluatsilluaqattaartupilussuuvoq. Taava KNR-imik unamminerit maanna unikkallarput. Taavalu badmintonimut nuuttussanngorlutik. Ullumikkullu. Ima unamminerlu uani uagut uanga Michael Rosing. Taavalu Pilutarlum Plad. Aallakaatitsereerluta qujavugut.